Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Илахҿыху аԥсшьарахқәа ирышьҭашәырыцо ҳҭыхратә гәыԥ иахьа аус ҳуеит Афон ақалақь аҿы. Ҳәара аҭахума, ҳасас дҳарҳәароуп, уи азы иҳархиеит игәы ззырхыҭхыҭуа аԥсшьарахкы. Дызусҭада ҳасас, уажәы еилышәкаауеит. Бзиара шәымаз, аҭырқәа рҩызцәа, иахьа шәара шәзыҳәан иҭысхуеит еиуеиԥшым аролик. Ҳалагома? Ҳалагома? Бзиара шәымаз, аҭырқәа рҩызцәа, сара исыхьӡуп Мран Алҭеиба, сара сактиоруп, аха иҭысхуеит еиуеиԥшым ароликқәа TikTok аан ма Instagram асоциалтә даҟьақәа рҿы. Иахьа Хамида Гәынԥҳа лпроект аан сара исылшоит, салахәуп. Исылҭо адҵақәа уадаҩзаргьы, схы ԥысшәап, иалҵуагьы ҳбап. Бзиара умаз. Бзиара ббаат. Ишԥаҟоу угәалаҟазаара? Даараӡа ибзиоуп. Илахҿыху аԥсшьарахк узҳархиеит, ухиоума? Сыхиоуп, исыдыбгало закәу сыздырам, аха сыхиоуп. Угәы ишԥаанаго, иарбан ԥсшьарахку иудаҳгало? Даараӡа сазхәыцит, сазхәыцит, аха макьаназы исыздырӡом, схахьы акгьы ааӡам вообще. Иҟоума иуҭахым џьара акы? Аҳаракыра хәыҷык сацәшәоит, мамзар егьырҭ зегь исыдыскылоит. Уара ухаҭа уԥсшьара аамҭа шԥаухылго? Сыԥсшьара аамҭа, ус уҳәар улшоит, иҟаӡам ҳәа шәурҭгьы, аха хәыҷык аамҭа анцолак, сҩызцәеи сареи ҳаиқәшәоит абра Аҟәа ақалақь аҿы. Ҳаиқәшәоит анабережная, каҳуак еицаҳжәуеит, ҳаатәоит, ҳаицәажәоит, убриоуп сыԥсшьара, мамзар егьырҭ зегь аусура иазкуп. Мурило Бенисио, Джованна Антонелли, Вера Фишер, Режинальдо Фария, Даниэла Эшкобар. Слушай меня. Я не хочу, Далва. Что на этот раз? Не знаю, Лукас, не знаю. Амран, уара еиуеиԥшым илахҿыху авидеонҵамҭақәа ҭухуеит. Убри аус унапы шԥалоуки, иугәазырԥхеи? Ҳәарада, нас раԥхьаӡа аҭыхра салагаанӡа абри акамера азааигәара снеирц азыҳәан уи мчыла снугар акәын, аха сҩызцәа, нас иҭызхқәо аблогерцәа, еицырдыруа Абхаз Уора иоума, Грек Уора иоума, убырҭ исыдыргалеит, иҭых, акгьы амаӡам рҳәан, хәыҷы-хәыҷла сазнарго, сазнарго, исҵеит, акамерагь сацәыԥхамшьо салагеит. Иааизакны иаҳҳәозар, шаҟа ролик умеи? Ахыԥхьаӡара аҳәара сцәыуадаҩуп, избанзар схадагьы. Лассы-лассы иҭухума? Уажәы ааигәа хәыҷы-хәыҷы сацәхьаҵит, избанзар сусқәа атеатр ахьоума, анахьоума сахьыҩуа азыҳәан, хәыҷык исцәыуадаҩхеит аҭыхра, аха сгәы иҭоуп ирацәаны аҭыхра. Уара, Џьамбул, акаамеҭ сзыҟамлеи уара, акаамеҭҵәҟьа сзыҟалеит. Иузыҟалеи уара? Уара, иацы сыԥҳәыс дсыҵасны дымцеи уара, акаамеҭҵәҟьа. Ишԥа уара, дышԥауҵаҵеи? Абас дсыҵасны даҽаӡәахь дцеит. Диит, шьыри, аҩыза, саргьы акаамеҭ сзыҟалар ауаз. Диҵасны дцеит иԥҳәыс. Уҽушьуама? Амран, уара ашәаҳәара бзиа убома? Ааи, ҳәарада, схы ԥысшәо зны-зынла. Аҳа. Иарбан шәақәоу инаугӡо? Еиҳараӡак аԥсуа шәақәа роуп, аха аурыс шәақәагьы исгәаԥхо имаҷӡам, урҭгьы анысҳәо ауп зны-зынла. Иахьа удҵа ауааԥсыра урабадырроуп. Амала рыхьӡ знырҳәо аоператә шәаҳәаҩцәа реиԥш рыхьӡ рҳәароуп. Уаргьы уанрыдгыло, абас сара исыхьӡуп ҳәа ухьӡ шәаны иуҳәароуп. Исцәыуадаҩхоит, аха сахәаԥшып иаҟало. Уажәы сара ауаа раԥхьа снеины, аоператә шәаҳәаҩцәа ашәа шырҳәо еиԥш, рыхьӡқәа рҳәартә еиԥш иҟаҳҵоит. Шәаала! Меня зовут Мран! Давайте! Меня зовут Наталья. Секунду ваше время займу. Можно? Меня зовут Мран. Меня зовут Александр. Получается. Получается? Давайте вы. Только громко, если сможете. Как сможете громко. Меня зовут Раиса. Ирина. Игорь. Валентина. Адҵа инасыгӡаз уиаҟарагьы уадаҩӡамызт, ауаагьы гәахәарыла рыдыркылеит шәаҳәарыла. Занааҭс иумои? Сара занааҭс салгеит агроинженертә факультет, электроснабжение ҳәа изыхьӡу, аха, иашаны иуҳәозар, уахь сҭалоит ҳәа шьурҭгьы сгәы ыҟаӡамызт, аиаша бҭахызар. А угәы зызцозеи? Сгәы зызцоз еиҳараӡак абри схәыҷны саагылеижьҭеи ашәаҳәара акәын, абри асценак сықәгыланы шәак аасҳәандаз ҳәа сгәы абранӡа инеиуан, аха зынӡа сҭацәыкхеит. Уара ашәаҳәара угәы азцон, аха иахьатәи аамҭазы уара уактиоруп. Тҟәарчалтәи атеатр аҿы аус ууоит. Уахь унеира шԥаҟала, насгьы иахьатәи аамҭазы узлахәу аспектакльқәа ыҟоума? Уахь снеира шаҟалазгьы иашаҵәҟьаны исыздырӡом, избанзар сҩыза дасын, ус иҳәеит: уара актиорра уҭахӡами, Тҟәарчалтәи атеатр аҟны аусура? Уара, актиорра ҳәагьы сылаӡам сызлалаго, егьи сҳәан. Уи нас урзасуашәа еицәажәогьы шәыӡбап, сахьырзасыз, нас саарыԥхьан, сыргәаԥхан, сыргеит, ишалҵыз ҳәа урҭ иҟалаз ҳәагьы сзеилымкааӡеит. Сара Шара ахәлара зымбаша акаамеҭ узызымуи? Абри ушамармыз хьаас имкӡакәаны, сымҳаҵә усымҭеи, ауадаҩ уаласымҵеи? Уи хьаас иктәым, иааг арахь, акрызласуа сымҳаҵә. Сара уадаҩра ахьсымоу аҽак аҿоуп, мамзар амҳаҵә аҿы уадаҩра ҳәа егьсымаӡам. Аа, уи акәзаап сабгьы изиҳәалоз, абри сымаҳә сышҟа данаауа, иҽагьы иман даауеит. Егьыс нас аспектакльқәа инаҳагӡахьеит, ҳауа иақәтәоу аҽада наҳагӡеит, Рома Сабуа напхгаҩыс даман, уажәы даҽакы ақәҳаргылоит, иахьӡуп «Сабша ашьыбжьышьҭахь», Сырбеи Сангәылиа напхгара иҭоит уи. Абас. Раԥхьатәи асценахь уцәырҵра агәы хыҭ-хыҭра ацызма? Ҳәарада, сгәы хыҭ-хыҭуан, раԥхьаӡа ауаа анызба, абри асценаҟны сықәланы ауаа анызба итәаны, даараӡа исцәуадаҩхеит акы аҳәара. Санаҿахозгьы аҟан, аха сҩыза дахьгылаз хәыҷык дԥышәырччо дсыхәаԥшуан, нас сириашон хәыҷы-хәыҷла. Усгьы аусқәа. Уҩызеи уареи асериал ҭышәхит. Убри асериал зызки, ҵакыс иамеи? Нас уи шьҭа кыр ҵуеит уи ҭаҳхижьҭеи, аха иара асериал зызкыз абзиабара акәын изызкыз. Нас аҷкәыни аӡӷаби реибадырра ҟаланаҵы, лара аӡӷаб дылԥырхаган лашьа. Аскьынагьы иуӡомызт, ани бицла ари дыбзиаӡам, нас са сгерой дыбзиаӡамызт, иара аҭаацәа имамызт, аҩны имамызт, нас дыбзиаӡамызт, лашьа иуӡомызт. Убри иахҟьаны, нас уи аисториа аиҭаҳәара салагар идуцәахоит, аха абас иҭаҳхит асериал 11 сериа. Уаҵәы ҳџьара ҳаидтәалан акаҳуагь ҳзыжәуазар? Ҳабаибабари? Нарҭаа аҟны асааҭ 4 рзы ҳаибабап уаҵәы. Ааи, бзиоуп, уаҵәынӡа. Абзиараз. Абзиараз. Шаҟа аамҭа шәадхалеи убри аҭыхра? Аҭыхра, нас, ҳаҿын шықәсык аҟара, шықәсык еиҵан даже. Аҭыхрақәа зҽалазырҳәаз ауаа рацәазма? Ҳҩызцәа ракәын, ҳашьцәа ракәын, ҳа ҳтәқәа еизаҳган, арахь афильм, асериал аҭыхра усгьы изеиԥшроу жәдыруеит, аԥара аҭахуп, ашьара аҭахуп, ани акы иҭатәуп, ари акы иҭатәуп. Азыҳәан ҳҩызцәа ираҳҳәан, мап ацәырымгаӡеит, иаразнак иҳадгылеит, иҭаҳхит. Ауи иабацашәхыз, иарбан ҭыԥ? Еиҳараӡак Аҟәа ақалақь акәын, Набережная. Амран, убри асериал анесгьы уара уажәы абри «Ҷыҷын» ҳәа иҟоу асериал аҿгьы уҽҭуххьеит. Убраҟа иарбан роль уара инаугӡо, насгьы убри афырхаҵа дабанӡаузааиго ҟазшьала? Иаҟами нас, аурысцәа ирҳәоит абродяга. Ус ухәмарны иуҳәозар, нас сара ақыҭа аҟны ажәра бзиа збо соуп. Хәыҷык сҩызеи сареи, нас Кадыр дыжәдыруазар акәхап, сҩызеи сареи есқьынагь ҳаибабацыԥхьаӡа ажәра ҳцоит, ман, убыс ҳауп. Асериал аҿы ажәра бзиа убоит, аха Ҳәарада. Ус аԥсҭазаара. Ус мап, ус уиаҟара бзиа збаӡом. Стоп! Зусҭаз абродяга? Уара уамара сара бродяга ҳәа сазҳәо? Ҳатачки инҭра иаарго ауаҩы. Поехали. Иацырхазы, иацырхазы. Дыргагошьеит, дыргаго. О, да, о, да. Уара аспорт бзиа убома? Уажәы уи атәы сызҳәом, аха хәыҷык ашкол санҭаз, сықәра хәыҷык ианеиҵаз, ҳәарада, аспорт бзиа збон, иара баскетбол захьӡугьы убра салан ҩышықәса, Очамчырантәи ашкол-интернат акоманда салахәын, аиааирақәагь ҳгахьан, имаҷымкәа. Нас ашкол анынҵәа саҟәыҵит. Нас иахьазы? Иахьазы мап. Уахь шьурҭ сазыҟаӡам. Мран, уара активла Инстаграм ухы иаурхәоит, сымҩашьозар, Ютуб аҿгьы иумоуп адаҟьа. Уахь иҭауҵо авидеонҵамҭақәа ауааԥсыра ишԥарыдыркыло? Еиҳараӡак TikTok адаҟьа аҟноуп еиҳараӡак иахьҭасҵо, аха Инстаграмгьы схы иасырхәоит имаҷымкәа. Еиҳараӡак анегатив ҳәа захьӡу иахьыҟоу TikTok аҟноуп. Свидеоқәа иҭасҵо шьоукы изгәаԥхогьы ауп, изгәамԥхогьы ауп. Изгәамԥхо нас иреиуеит еиуеиԥшым, ну, даҽакала ицәажәо, игәамԥхогьы ауп. Аха уи Угәы иалымсӡои? Сгәы аԥхьаӡа иалсуан. Аԥхьаӡа ианҭазгалаз уи занырҩуаз иасуан, аха уи нас, аурыс иҳәан еиԥш, внимание перестал обращать. Еиҳа еибарацәоу аҵаҩцәа, Инстаграм аҿы акәу, TikTok аҿы акәу, еиҳа ауаа иабахәаԥшуа? Абыржә аҵыхәтәантәи иҭазгалаз ароликқәа Инстаграм аан иаҳа ахәаԥшуа иалагеит TikTok аан аасҭа, избан изыхҟьаз сыздырам, аха уажәы иаҳа Инстаграм аан иахәаԥшуеит. Аха ус актуалра змоу TikTok ауп, избанзар уа иахәаԥшуа рацәоуп. Арекомендациа ҳәа иаами, арекомендациа анцалак, ахәаԥшыҩцәа иргәаԥхар, даҽаџьара ирышьҭуеит. Нас убарҭ изгәаԥхаго иахьӡу иахьырышьҭуа иахәаԥшуеит, иахәаԥшуеит, еизоит хәыҷы-хәыҷла. Изласҳәо ала, уа иаҳа ирацәоуп актуалра. Мран, уара Инстаграм активла ухы излаурхәо ала иудыруеит апранк захьӡу. Уажәы адҵа уаҳҭоит апранк ҭухырц азы, аха уи апранк илахҿыхзароуп. Ауаҩы игәы иалсуа акәымкәа, иччароуп абри унрыдгылак ашьҭахь, нас ацәанырра бзиақәа рызцәырҵроуп ауааԥсыра. Бзиоуп, исылшап ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәы сара ауааԥсыра рҟны снеиуеит, ргәы иамыхәаша ажәақәак расҳәоит, нас акгьы ҟамлазшәа исыԥсахуеит аҭагылазаашьа, ргәы иахәо ажәақәакгьы нарасҳәоит. Ҳцома? Шәаала! Ну посмотрите, просто! Ну как такое, зрители? Просто вы видите это? Ну как такое может быть, я не понимаю, зрители. Настолько красивые женщины только не бывают просто. Спасибо вам большое за всё. Зрители, вы это видите просто? Это неописуемо просто. Как такое может быть? Я вот здесь хожу очень долго и не понимаю, как это происходит. Ну, женщины, прокомментируйте, пожалуйста, как такое может быть, что такие красивые женщины появились у нас в Абхазии. Спасибо вам большое. Абас иоуп. Аԥхьа ргәы мхазшәа иааҵит, аха нас иаԥышәырччеит. Шәаала. Вы это видите? Просто посмотрите. Я вот сколько времени по этому кругу иду, и такую красоту никогда в жизни не видел. Спасибо вам большое, что вы такие красивые приехали к нам отдыхать. Я вот долгое время тут хожу и не могу понять, как вообще такое возможно. Ну скажите, пожалуйста, у меня сердце болит за это. Я могу в больницу попасть иногда, понимаете? Ну как может быть такая красивая женщина? Объясните, пожалуйста. Вы очень красивая. Спасибо, что приехали к нам. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ишыжәбаз еиԥш, ауааԥсыра аҟны сахьнеиуаз, хәыҷык сажәақәа рҟынтәи агәынамӡара роуан. Нас сажәақәа сыԥсахын, ргәалаҟазаара бзиа стәеит. Мран, уажәы уареи сареи ҳаҟоуп 150 метр иҟоу аҳаракыра аҟны, ишԥаҟоу угәалаҟазаара? Аҳаракыра бзиа убоит умҳәази? Сгәы хыҭ-хыҭуеит даараӡа. Уара иуҳәеит аҳаракыра ушацәшәо. Хәыҷык сацәшәоит. Убри аҟынтә иахьа иузыԥшу адҵа аҳаракыра иазкызаауеит. Ушәара алакҭа уҭаҳарԥшуеит. Игәаҳҭап исылшо. Уала. Абзиара шәымаз, Константин. Еилаҳкаар ҳҭахуп, абра Афон ҿыц Сиплана ҳәа изышьҭоу аԥсшьара хкы аиҿкаара шәгәазырԥхеи, ишԥашәызцәырҵ аидеиа? Акы рҵоит ари аидеиа сызцәырҵижьҭеи. Ҳашьхатәыла зиплайн еиԥш иҟоу аԥсшьара хкқәа налоит. Риҵаҟа узлацо амҩаҿы зиплайн еиԥшу аԥсшьара хкқәа рацәоуп, аха Афон иҟамызт. Ҳақалақь аԥсшьаҩцәа рацәаҩны иаҭаауеит, ирыдаагало аԥсшьара хкқәа згәы иақәшәо маҷхом ҳәа иӡбаны еиҿаҳкааит. Шаҟа шықәса ҵуеи аус ауеижьҭеи? Хышықәса ҵуеит аус ҳуеижьҭеи. Шықәсык иԥаҳшәон, иагу иабзоу гәаҳҭон, анаҩс аусура ҳалагеит. Атарзанка шаҟа кьыла шьҭнахуеит? Ԥшьышықәса зхыҵуа инадыркны иақәҳартәеит, 120 кьыла аҟынӡа ишьҭнахуеит. Иара ауаҩы агәы хыҭ-хыҭра изцәырҵуама? 30% шәоит, ахаангьы ҳақәтәом рҳәоит ахәыҷқәа ракәзар, акгьы ацәшәом. Иҟоуп азиплайн иҵегь иаундаз ҳәа зҳәо. Уи азҵаарагьы иаарласны иҳаӡбарц ҳгәы иҭоуп. Макьаназы азиплайн аура 150 метра инаӡоит. Азиплайн ақәтәаразы ауаҩы ахьчагатә маҟақәа имӷеиҵароуп, уи адагьы ихымԥадатәиуп ашлемгьы. Мран, ари ахьчага мацәа агәра угома? Каску, каску. Ухиоума? Сыхиоуп. Агәы хыҭ-хыҭра умоума? Даараӡа исымоуп. Ари аҩыза ҟауҵахьазма? Мап, раԥхьаӡоуп. Ус анакәха, аманшәалара узеиӷьаҳшьоит. Уҳәҳәабжь ҳаҳап ҳәа. Сыбжьы ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ҳдәықәлеит. Ари даараӡа ишәарҭоуп, ҵааԥшра даараӡа иуадаҩуп, ари шәасҳәап. Уара, сшәыргьежьуам! Даараӡа ишьақәуп, аҩызцәа. Аӡы сышнажыжьыр ауама? Аԥшӡара иоуз. Раԥхьаӡоуп ари аҩыза анаасҵо. Сгәы хыҭ-хыҭуеит даараӡа, иаша шәасҳәап. Ахаан ари аҩыза сақәымшәацызт. Уажәшьҭа гьежьы даҳәатәуп, Ира ҳахәаԥшып. Ҳгьежьит. Всё, всё, отлично. С прибытием. Здравствуйте. Так. Аиаша шәасҳәап, раԥхьаӡоуп ари аҩыза аҳаракырахь аԥырра анаҟасҵо. Даараӡа хәыҷык сыршәит, аха всё равно хар сымам. Уандәықәла ишԥаҟаз ацәанырра? Схынҳәындаз ҳәа ус еиԥш. Исоуит азныказ схынҳәындаз ҳәа. Хәыҷыкгьы сыцәҩыӡуп. Схынҳәындаз ҳәа аԥхьаӡа исҳәеит, аха нас аҭыԥ аан саннеи, еилыскааит, что зегьы бзианы иҟоуп. Ҵаҟа уԥшызма? Сымԥшӡеит, сшәар ҳәа сшәеит. Аԥхьа ауп сахьыԥшуаз иара. Нас маҷӡак иадамхаргьы ушәар уаиааиуан. Маҷӡак сшәара саиааит ҳәа сгәы иаанагоит абыржәы. Мран, уара ушьҭахь уажәшьҭа саргьы иԥысшәароуп ари зиплайн. Ца изыԥшроугьы ббап. Касҭа. Изныкымкәа ас еиԥш иҟоу аԥсшьарахк ԥысшәахьеит аҟынтә, уамак ашәара сызцәырҵуеит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Поехали! Даара иԥшӡоуп араҟа. Даараӡа, даараӡа. Сдыршәоит ҳәа иаҿуп, идырҵысуеит атросқәа, сдырҳәар рҭахуп, аха уи иалымҵуеит. Заҟа аӡы ыҟоуп. Ҳаит, иҳазгәамҭакәа. Нас уажәы ҳахьааз зиплайн уи ҳбеит, аха шәыҳәоит абри ҳзеиҭашәҳәарц, абри закәи, зызкуи, иҟанаҵои абри? Зиплайн ала ауаҩы хыхьынтәи ҵаҟа дгьылозар, имҩа еиқәырхарҭа изыԥсахуам. Димагь саргьы ҳаартра атросопед зиплайн излеиԥшым, иалшоит еиуеиԥшым абжьазаараҿы аныҟәара. Иаҳҳәап, Аԥсҭанаҩс инхо Алхас иҟны аҩаагара ҳәа уцарц уҭахозар, атросопед уақәтәаны уцар ауеит. Атросопед иагьтранспортуп, иагьтракционуп. Уныҟәар, урццакыр ма иуршьшьылаҳар улшоит, иара иамоуп узықәыӷәӷәаша аанкылагақәа ҩба. Урҭ ахьамоу узынаӡартә унахахыр ауеит. Ахылаԥшра аҭоуп ашәарҭадара. Ари иуникалтәу, еибыҭоу аҩыза адунеиаҿ иҟам џьаргьы. Уажә ҳзықәныҟәо аԥышәаратә мҩоуп, сахлафааны атросопеддырра ашколтә мҩа ҳәа сашьҭоуп. Араҟа имҩаԥысуеит акатегориа аиуразы аԥышәара. Ари шықәсык еиҳауп шьҭа ааҵра ҳалагеижьҭеи. Абри Константин сҩыза изобретениоуп. Ирацәаны ҳахәаԥшит, иаҳшәеит, иаҳзеит, нас иҟаҳҵаратәы, иҳалшаратәы ианаҳаӡба, ааҵра ҳалагеит. Ну, ирацәаны ҳаҿын, аамҭа еимаҳхон, еибаҳҭон, аха нас абжьы ахьынӡажәбо аҿынӡа ишьақәҳаргылеит. Нас иагқәоу иахьа хәыҷык акы ыҟазаргьы, иуриашаратә иҟақәоу ҳдыруеит. Иҵегь иаҳҳәап, ишәыриашарц ишәҭаху акрыҟоума? Ааи, нас иара ишыҟоу жәбоит, уақәтәаны улбаар ҟалоит, уақәтәаны ухалар ҟалоит, нас ари атәарҭа аҳәоит, иааҳәоит, иманшәалоуп. Егьыс нас ари ирыӡбахьеит, нас зганкала ицо, уа иаангыло. Сахәаԥшхьеит авидеороликқәа, аха ари анахьгьы арахьгьы, нас иаҳа хәыҷык, џьабаа хәыҷык иаҳа аҟаҵара иманшәалаӡам. Аха нас иагқәоу абра, нас ишԥашәасҳәари, абрахь ианыгьежьуа ашьҭахьҟа, аԥхьаҟа абарҭ апедальқәа егьи имгьежьратәы моментк амоуп, уигьы ҳаӡбахьеит, нас уажәы ари баша икнаҳауп, ара икнаҳан, иақәтәоит, 10 метрак, 20 метра инеиуеит, иааиуеит, иргәаԥхоит, нас макьана цырак ауп ари аҩыза иҟаҵо, егьыс акурорт азыҳәаны, ара иаргьы иҳәеит, икноуҳар ишакыз зегьы иргәаԥхоит, ибзиоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Аҩызцәа, уажәы сара сҽазысшәоит ари атросопед ҳәа изышьҭоу ақәтәара, игәаҳҭап, исылшо, исылымшо. Уажәшьҭа ахьчагак мацәа. Аҳа, иабаауа, ари шьҭа ихарҭәаԥшаатәуп, амала. Ихҷык абас иазхоит, уажә еихасырбгоит арахь. Аҳа, уажәшьҭа ҳдәықәлеит. Цам? Ццакӡакоуп ушцо. Аскорость скуп, аштраф сырҭо. Сымчқәа ааизганы. Даҽа хәыҷык сзаанхеит. Ари атрасапед арныҟәцара ус имариоушәа угәы иабоит азныказ, аха араҟа хәыҷык аџьабаа убароуп. Насгьы уааҳәырц азы узқәыӷәӷәо убарҭқәа зегьы еилукаар, иманшәалахоит. Уажәы ҳасасгьы дақәҳарҭоуп. Нас ушьҭа зиплайн ҳақәтәан, ушьҭа трасапед ҳақәтәоуп, изеиԥшроугьы ҳбап. Уара сымцаӡеи. Имариам шәурҭгьы. Сызбыхшоу Аԥсынра, ашәа узысҳәоит сара, сашәа иреиӷьу уа узоуп уара, сызгәыхшоу Аԥсынра. Ҳеи! Давай, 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 давай. Ушьҭа. Мран, уара иахьа раԥхьаӡа акәны Тарзанка уақәтәеит, иарбан цәаныррақәоу иузцәырнагаз? Ҳәарада, нас раԥхьаӡоуп санақәтәаз, нас раԥхьаӡа аԥырра сҽаназыск, хәыҷык ашәара сызӡысит, аха нас сҭышәынтәалеит, сҭыԥ ахь сааит, сымшәаӡакәа, аха иҟоуп хәыҷык ашәара. Мран, иҭабуп идуӡӡан ҳдырраҭара ухы ахьалаурхәыз, иахьа уара ҿыӷәӷәала иуҳәар улшоит. Сара исылшоит.